Pajato kunjako kunakhala kuyenda nkhani yokhuza ndi kusamvana kumene kunali ku chipani cha Malawi Congress Party zimene zinali zosabisa chifukwa kuti ngakhale m'marediyo omwe kaya ndati m'masamba mchezomo kusamvana kumeneku alese amatha kudziwa kuti kumeneku banja la MCP anthu ndithu apindirana ndevu mkamwa. Paja mamembala ena a chipani chimene cha MCP samafuna a Dr. Lazarus Chakwera komanso National Executive Committee kumeneku ponena kuti anthu amenewa ndi amene anapangisa zoti chipani chimene cha MCP chipezeke kuti chili kumanda komanso kudzuwa. Muja anayankhulira mlembi wamkulu wa chipani chimene cha MCP a Richard Chimondo Banda paja anazayankhula kuti chipani cha DPP chipitira kukhala kumanda pamene anali akutumikira nzika za dziko la Malawi akusogolera dziko la Malawi. Paja mamembala amene amadzudzula kuti sakumakondwera ndi usogoleri wa Lazarus Chakwera amabwera open ndikuti ndi a Sylvester Ayuba James komanso kuli a Alex Major. Paja Alex Major mbuyo mwana achitaso mpana kulemba chibaluwa unali ndithu mwezi wa September pamene a Alex Major analemba kalata kunena kuti iwo ngati mmodzi mwa akuluakulu aku chipani chimene cha MCP atumidwa ndi ma constituency committee chairman. Nthawi imeneyo ankanena muchikalata chimenecho chimene mwachiona chikuzungulira pa skini panopo ankanena zonena kuti usogoleri wa amakosana amene wa National Executive Committee komanso a Dr. Lazarus Chakwera mphamvu yawo yatha nthawi yawo yatha. Ankanena zoti potenga ndi malamulo kapena constitution ya chipani chimene cha Malawi Congress Party imapereka mphamvu kwa msogoleri a Lazarus Chakwera kutsogolera chipani chimenechi kwa matemu awiri. Nde ambiri ngati ndikutsatira bwino kuti a Dr. Lazarus Chakwera anakhala msogoleri wa chipani cha MCP kuyamba mu chaka cha 2014 pamene anapikisana nawo pa chisankho ngati presidential candidate. Anapeza zoti chipani chimenechi sichinachite bwino nde kuti first term inatha kubweranso mu chisankho chimene chinachika mu chaka cha 2019 kukafika mu chaka cha 2020 chipani cha MCP chinapeza zoti chapambana mu 2020 under Tonse government. Nde kuti mandate ya a Dr. Lazarus Chakwera ngati msogoleri wa chipani cha MCP imayamba ndati ino mu 2014 pamene afika mu chaka cha 2025 nde kuti amaliza. Komano ankapanga koti constitution ya chipani chimene cha MCP pa article 31 gawo 3 imene imanena zona kuti ngati asogoleri nde kuti kuthandiza kuti a Dr. Lazarus Chakwera anakhala zoti anapambana pa chisankho chimene chinazachitika pa 16 September 2025 nde kuti no anakhala zonena kuti aliso ndi mphamvu yosogolera chipani cha Malawi Congress Party ndimene constitution yawoyo akuti mafotokozera. Paja mkangano umene wotinazona kuti unapangisa zonena kuti kukhale emergency meeting ya chipani chimene cha Malawi Congress Party National Executive Committee unazachitika ndithu mu October amene kapale pa 24 kumene anazamvana kuti a Dr. Laza awitirize kusogolera chipani chimene cha Malawi Congress Party kumbali ya a Sylvester Ayuba James nde ambiri tikuwadziwa kale kuti amalemba pa tsamba la mchezo la Facebook pamene amadzudzula a Lazarus Chakwera kuti ndi munthu osamva anaonongera chipani ndi zina zotera. Paja anabweranso pa radio pa TV so tinaona tate tinkonera zimene ayankhula amene Ayuba James kena kuti pitizeni nkhani. Mutakumana ndi Chakwera maso ndi maso mukhoza kuwauza kuti chani? It's an assumption ndemwe ndiyankha koma sindifuna kukumana nawo. Okay. Mpaka choka president. That's my decision. So fanta kumana nawo chifukwa ndikhoza kuya kwambiri mina nkhoza banga misbehave. Koma but it's an assumption mangobanga assume. Ntaona kuti ali apa ndikhoza kungobwerera. Yeah, koma be mukhoza kukhala ndi mautina tagi loti muyafane nawo. Ayi. Munakuya nawo mpaka na pamene? Yes, oba kulakwitsa. Ndikhoza kungobwerera. Olumuna kuyankhula koma moleza mtima kuti m'bale wanga udalakwitsa kapena chine chake kukonena. Ayi, analekerera kwambiri. Kulegera kumene kuja kwa mtondo ina sininga. So mutaona kuti ayi ndi awo mujeze nawo mukhoza kungo ziko ndapita. Kudzankhulana nawo pokhapokha sali mtsogoleri wa MCP. Ndiye atatula pansi ndiye mwakumana nawo tsopano ndiye mukhoza kuwauza kuti chani? Munadalawira. Abambo munadalawira abambo. Munadalawira kwambiri. Ambuya zikukhulukira. Chabwino taona pamenepo komanso tazimvera tokha kusakondwa kumene aonesa a Sylvester Ayuba James pankhani ya a Dr. Lazarus Chakwera nde kuphatikiza zonsezi a Jesse Kabwera pajanda amene amayankhula chipani cha MCP anabwera akuti zimenezo ndi zabodza ku chipani cha Malawi Congress Party kulibe mkangano wina uliwonse kulibe kuwukirana kwina kulikonse. And in fact ku chipani chimene cha Malawi Congress Party akuti magazi kumeneko afuna a Dr. Lazarus Chakwera azakhale presidential candidate
pa chisankho chimene chikubwera mu chaka cha 2030 ndimene anayankhulira Jessica Bwera. Ndiye anapitiriza ndikunena zona kuti anthu ambiri afunisisa Dr. Lazarus Chakwera atabwereranso kukhala mtsogoleri wa dziko. Akuti anthu awaso kwambiri pa ntchito zabwino zimene amatumikira nzika za dziko la Malawi. Akuti kumakhala kulemba anthu ntchito paja amene andatonse government analonjeza 1 million job ndesizoteka inatheka. Komanso akuti afuna akapitirize ntchito zomanga misewu ndi zina zotera ndi zitukuko zimene amapanga Dr. Lazarus Chakwera. Ndefunso nkomati zimene akuyankhula a Jessica Bwera zizoona kupatula kuba agalu ku State House, kuba matriliyoni 3 trillion imene ili unali mu budget ya chaka cha 2025 kufika 2026 kumaliza ndalama zonse zimene anapangidwa allocated ndekuti kwa mtsogoleri wa dziko. Anthu akafuna kupanga ma demonstrations ndekuti no kutuma anthu kuti azikasenga mitu ngati mene asengera aja azimayi amene apanga ma demonstrations kwete ya 18 pofuna kuti boma liakwezere malipiro, kutuma anyamata azikuwanje kukathibula Sylvester Namiwa in front of ma law enforcers MDF komanso Malawi Police Service, kupanga crackdown ndekuti ma opposition ngati zimene anaona a DPP mu 2024 pa Mbowe kuchoka pamenepo kuwotcheredwa basi kumponera mu mzinda wa Dowa. Ndeti ziti zinthu zimene zizi anthu ayiwalira nthawi yomweyi. Anthu ake ndi ati amenewo amene akuti afuna a Dr. Lazarus Chakwera atumikire nzika za dziko la Malawi mu chaka cha 2030 nthawi yomweyi. Kodi anakhaza kuti anthu amenewo akuwafunanso MCP, kodi anakatuluka mboma pa chisankho chiche chinachitika pa 16 September 2025 mesa amatsogolera dziko la Malawi. Panakakhala zoti panadusa nyengo ndithu yayitali mwina padusako chaka kuti anzawo amene akulamulira boma patakale pano pa ADP mwina alephera. Kaya potengera kuti akuti anthu ndi amene akuwafuna ndi nkutheka ndi anthu amene akuwafuna ndi kuti tikhala tikuziona mmene zikuyendera kumeneko. Koma akuti za a Dr. Lazarus Chakwera akuti National Executive Committee ndi kuti ikazakhala napasi NEC meeting ndimene zapange decide kuti a Dr. Lazarus Chakwera akhale presidential candidate wa chipani chimene cha MCP mu chaka cha 2030 kapena ayi. Kusonyeza kuti akupanga acknowledge constitution ya chipani chimene cha MCP mene anafotokozera a Alex Major. Komano posatira zimezi tinaona kuti amene amayankhulapo pa nkhani ya ulamuliro wabwino a George Chaima amene azona kuti ndizovuta kuti chipani chingapange confess ku public kuti kumeneko kuli kusamvana. Ndi zimene akuyankhula Jessica Bwera ndizosadabwisa kwambiri sangabwera kuzapanga acknowledge kuti kumene kuli kusamvana. Komano chimene alangiza ndichonena kuti akuti kumeneko akhalene pasi aonekane bwinobwino kuti kodi chisogolo ndi chotani. Ndimene anayankhulira amenewa. Sitikudziwa muli ndi maganizo otani pa nkhani yonena kuti akuti amalawi ochuluka akufuna a Dr. Lazarus Chakwera kuti azakhale mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party komanso mtsogoleri wa dziko la Malawi mu chaka cha 2030. Akuti akonzeka kuzavotera amene wa Dr. Lazarus Chakwera ponena kuti mtsogoleri amene amachita chitukuko komanso anapanga create ntchito ndi anthu afuna zimenezo kuti apitirire kulembedwa ntchito komanso kupangiridwa chitukuko ndi mtsogoleri amene ngati maganizo amene alipo tifotokozeni comment section koma ndikamapereka tilemekezenso maganizo anzathu. Ule panga like video amene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho ngoti nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kupezani mosavuta.